Лата. Иккис күнүн Саха сиригэр дойду бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччыта Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурукка дойду президенин боломуочуйалаах бэрэстэбиитэлэ Юрий Трутнев үлэлиир. Кини Аллараа Бэстээххэ Өлүөнэ өрүс муостатын тутуутун бырайыагын кытта билистэ. Күн иккис аҥарыгар бырабыыталыстыба дьиэтигэр Уһук Илин регионнар уонна Саха сирин сайдыытыгар туһуламмыт мунньах буолла. Манна кини атын сиртэн дьон кэлэн олохсуйарыгар инфраструктура сайдыан наадатын бэлиэтээтэ. Маны таһынан сири туһаҕа таһаарар тэрилтэлэр лицензияны ылан баран тустаах үлэни ыыппакка былааннаммыт бырайыагы олоххо киллэриини атахтыылларын туһунан эттэ. Бу тэрилтэлэр государство өттүттэн өйөбүллэрэ тохтотуллуон уонна лицензиялара былдьаныан сөп диэн Юрий Трутнев мунньах түмүгүнэн суруналыыстарга иһитиннэрдэ. Маны тэҥэ Дальнай Востокка дьону олохсутар сыалтан сири биэрии бэрээдэгин сурдургутуохха сөп диэн Юрий Трутнев эттэ. Егор Борисов икки күннээх үлэ түмүгүнэн республика үгүс боппуруоска өйөбүлү ылбытын бэлиэтээтэ. Чуолаан, үс республикатааҕы бырайыакка Мирнэйгэ индустриальнай парканы тэрийиигэ, киин куоракка IT-парк тутуутугар уонна базальтан оҥорон таһаарыыны сайыннарыыга өйүүр туһунан мэктиэ ылыллыбытын иһитиннэрдэ. Первый проект – это то, что получили поддержку Юрия Петровича вчера, будучи мирным. Это речь идет о создании индустриального парка по производству, ну, по гранению и потом выпуску ювелирных изделий. Второй проект – это речь идет о создании IT-парка. И этот проект правительство республики будет поддерживать. Мы уже сегодня наладили производство базальтового волокна, из которого можно подготовить композитные материалы. И сегодня вот я попросил Юрия Петровича тоже, чтобы поддержал с точки зрения закрепления специалистов Министерства по развитию Востока. И, конечно, здесь, соответственно, необходимо четко для себя представлять по рынку и так далее. Поэтому это три проекта, они живые. Бу иннинэ Юрий Трутнев уонна Егор Борисов Мэҥэ Хаҥалас улууһун киинигэр Аллара Бэстээххэ тимир суол станциятыгар сылдьан үлэни-хамнаһы билистилэр. Делегация кэлээт тимир суол вокзалын көрдө. Ол кэннэ рабочай бөлөх миэстэтигэр бүгүҥҥү күҥҥэ тимир суол комплексыгар туох үлэ-хамнас бара турарын сиһилии билистэ. Беркакит Томмот Дьокуускай тимир суол линиятын тутуутун туһунан сүрүн иһитиннэриини Трансстрой Восток бэдэрээттиир тэрилтэ салайааччыта Александр Дудников оҥордо. Ирбэт тоҥноох Сахабыт сиригэр тимир суол пусковой комплексыгар эбии 21 объект тутуллара былааннанар. Бырайыакка көстөрүнэн былаан быһыытынан гурууһу тиэйиигэ-таһыыга анаан улахан логистическай киин тутуута саҕаланан, үлэ 2025 сылга диэри түмүктэниэхтээх. Онуоха 2025 сылга диэри 6 миллион туона гурууһу тиэйии-таһыы үлэтэ ыытыллыахтаах. Күн бүгүн манна нефтебазаны тутуу үлэтэ саҕаламмытын иһитиннэрдилэр. Сейчас уже строится большая нефтебаза, вот уже туда тупик сделали и, значит, запроектирован логистический центр. Здесь грузы принимаются, потом везутся сюда, значит, здесь вот должен строиться автодорожный мост и заход в город Якутск, в речной порт, вот таким вот образом. Плюс вся заречная группа районов вот этого и Магадан идет в эту сторону, без переезда на ту сторону. То есть это тоже достаточно большая составляющая груза. Салгыы бөлөх Өлүөнэ өрүһү туоруур автомобильнай муоста тутуутун бырайыагын тула кэпсэттилэр. Аллара Бэстээх тимир суол станцията Өлүөнэ өрүс уҥа биэригэр турарынан автомобильнай муоста тутуутун тутарга Российскай Федерация правительствотын ыйааҕынан тендер биллэриллэн конкурс ыытыллыахтааҕа. Конкурс ситэтэ суох барбытынан маныаха бэрээдэктиир үлэ ыытыллан салгыы хат конкурстаһан кыайбыт тэрилтэ муоста тутуутун үлэтин кэлэр икки сылга ыытыахтааҕын туһунан кэпсэттилэр. Значит, здесь сходятся три автомобильных дороги федерального подчинения. Это Вилюй, это Лена, это железная дорога, это дорога Колыма. И также здесь пять автомобильных республиканских дорог. Вся эта работа вместе с мостом была синхронизирована для того, чтобы ну, примерно с разбегом 2-3 года эти все объекты должны были быть построены. Оттон Аллара Бэстээх тимир суол комплекса бу сыл сэтинньи ыйыгар түмүктэнэрэ сабаҕаланар. Мы рассказали о своих проблемах. Вот, Юрий Петрович обещал рассмотреть их. Проблема ключевая – это, в общем-то, нехватка финансовых ресурсов из-за того, что была скорректирована стоимость проекта. Мы считаем, что она была скорректирована не вполне, значит, значит, так, как должно делаться. Имеется в виду, что с нас сняли приличную сумму денег с проекта, но не откорректировали физические объемы. То есть, если бы сняли деньги и сняли физические объемы, это понятно. Вот, поэтому он обещал в этом вопросе посмотреть и помочь. Бу баараҕай бырайыактары Россия правительствота өйөөн салгыы үлэ тэтимнээхтик барарыгар сорук турар. Зоя Герасимова, Василий Руфов, Иннокентий Максимов, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас. Бүгүн Дьокуускайга Украина олохтоохторун өйүүр миитиҥҥэ Ленин болуоссатыгар үс аҥаар тыһыынчаттан тахса киһи муһунна. Миитини Эдэр гвардия холбоһук тэрийэн ыытта. Манна Саха сирин общественнай тэрилтэлэрэ, политическай партиялар регионнааҕы салаалара, устудьуоннар уонна куорат олохтоохторо кытыннылар. Миитиҥҥэ кэлбит дьон республика президенэ Егор Борисов санаатын өйүүрүн, Украинаҕа буола турар сиэрэ суох быһыыны-майгыны утарарын биллэрдэ. Итиэннэ миитин кэмигэр Украина олохтоохторугар анаан араас көмөнү ылар пууну арыйарга эттилэр. Добрый день, дорогие друзья! Как мне лично кажется, что просто нету хорошего, четкого лидера, который бы мог бы повести свой народ к какой-то конкретной цели. Откуда пошли все шатания? Сначала мы говорили, что мы идем, присоединяемся к Европе, потом вдруг останавливаемся и начинаем думать. Этой ситуацией очень хорошо воспользовались те люди, которым интересно было, в общем-то, внести какие-то свои коррективы в политику Украины, естественно, в экономику Украины. Устуоруйаны сэгэтэн, Бүлүү куорат 310 сылыгар анаммыт киэҥ быыстапка бүгүн Дьокуускай куоракка үлэтин саҕалаата. Баай историялаах култууралаах кырдьаҕас куорат төрүттэниэҕиттэн күн бүгүҥҥэ диэри ситиһиитин, тас көстүүтүн барытын бу быыстапкаҕа көрүөххэ сөп. Любовь Васильева кэпсиир. Атын дьоннор буола незваный гость дииллэр, ону мин бу көмө көрдүү турар дии саныыбын. Бу бастаан олох өстүөкүлэҕэ уоһунан олох просто хаайа турар этэ, ону фотография фотоаппарааппын үүрэн баран аҕалан бардылы уже уоскуйбут дьүһүнэ бу. Бүлүү сылгытын биир түгэнэ хаартыскаҕа. Фотограф Елена Протопопова утаппыттыы үлэлэрин ис-иһиттэн иһийэн сырдатар. Ой, дин, прямо түһэрэн баран үөрэн бөҕөбүн. Ол онтон мин хастыбын. Ааптар хаартысканан быыстапкатыгар биир кыылы, маһы, тэлгэһэни көрдөрөр күлүм түгэннэр туора киһиэхэ Бүлүү куоратын кэрэ айылҕатын, бүгүҥҥү тас көстүүтүн тута ойуулууллар. Еленаны сэргэ бүгүн Дьокуускайга кырдьаҕас куорат 380 сыллаах үбүлүөйүнэн төрөөбүт дойдуларын киэҥ араҥаҕа билиһиннэрэ Бүлүү айар талааннааҕа муһунна. Бүлүү улууһун үрдүнэн барыта норуот талааннаахтара, уран тарбахтар тарбахтаахтарбыт бу выставкалара буолла. Барыта сүүрбэһэттэ киһи үлэтэ кэллэ. Енисей хаһаактара төрүттээбит Бүлүү куоратын историятын биир кэрэһитинэн кыраайы үөрэтэр музей буолар. Көрдөрүүгэ улахан суолталаах экспонаттар кэллилэр. Самай киэн туттар раритетный экспонаппыт казачий бунчук буолар. Ону бу выставка аҕаллыбыт. Бу бунчук Бүлүү казактарыгар Якутскай губернатора 1915 сыллаха бэлэх биэрбитэ суруктаах, суругар в назидание потомству диэн. Онон бу саамай киэн туттар экспонаппыт Бүлүүбүт символа. Бииртэн биир ураты оҥоһугу өбүгэ төрүт малын тутан-хабан, оччолорго Бүлүүнү салайа олорбут дьону ахтаҕын. Саха саҥалаахха улуу, ытыктанар киһи Степан Аржаков республикаҕа сыаналаммат сүдү өҥөлөөх. Кини чаҕылхай олоҕун сырдатар үлэни Бүлүүтээҕи оҕо дьиэтэ хомуйбут. 1965 сыллаахтан оҕо дьиэтэ Аржаков аатын сүгэр. Биһи төһө кыалларынан бу экономическай ыччаттарбытыгар иитиллээччилэрбитигэр кини олоҕун, кини олорон ааспыт чаҕылхай олоҕун атын кэпсиир ипсиир эбээһинэспит диэн туһулаан үлэлиибит. Онтон салгыы хомус дьүрүскэн тыаһа ыҥырар. Хомус уустарынан аатырар улуус быыстапката төрүт инструмена суох сатаммат. Хайдах тутуохтааххыный? Бу биһиги буола маннык хам туппаппыт ээ. Бу просто маннык өйүүбүт эрэ, манан баттааман. Просто бу өйүүгүн эрэ. Хам туппаккын. Биир быыстапка улуус бары музейын түмпүтэ норуот маастардарын үйэлээх оҥоһуктарын, бэчээт үлэтин, үөрэҕирии ситиһиитин көрдөрбүтэ ыалдьыттарга сонун буолла. Онтон биир дойдулаахтарга төрүт сир дириҥ силиһин, мутугун санатта. Любовь Васильева, Александр Жуков, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут маннык салгыы биэриини Влад Давыдов ыытар этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.